Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, wa ba'd. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Jaračijaske Allaheske tebareke ve teala. Ole falinaja, olestar pomoš, hem olestar oprost rodaja. Hamd keraja leske tebareke ve teala, okova kova soj tano jekh hem edinstveno ma'budi kas amen obožavinaja, kaske amen amare ibadeti usmerinaja. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, okova kova so tano jekh hem edinstveno, kova so amen opskrbinela, kova so amen arakhela, kova so ki sekoja doba amen amare dove uslušinela. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so bičhalgja amenge najšukar pejgambere, e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, samo baši jekh cel, te sikavel amen sar te obožavine Allahe tebareke ve teala, sar te ikalel amen taro kufrija, širkija, te anel amen ko ibadeti, ko tevhid e Allaheske tebareke ve teala. Avdive nakratko, inšallah, mangava te družina amen nekobor lafencar ki tema stres, ankcioznost, ki tema sikiracija manušengiri, soske baš akaja tema birinaja. Odoleske soske jasno tano amenge deka avdive, kozom hem te vakere nešto manušeske, kozom hem te sovetujne le ko životo, ov dikhela tut ko jakha, ama sar nesar o manuša avdive i tane, dikhela tut ko jakha, dikhe, ama osetinea deka dodeka dikhela tut, ov nešto šunela tut, ama nešto tano zanesimo. Soske sa adava desinela pes? Sebepi odova deka živinena o manuša stresno životo. Živinena pharo životo. Živinena životo pherdo nervozencar, pherdo sikiracijencar, pherdo gajlencar, pherdo nesporazumeja, pherdo neslogaja, adava siem amen, te vakerav, svedokija, sekoj amendar šaj te svedočinel odova deka poveketo narodo agjaar avdive živinena. O izjave tane sa ista, ki smisla: Omer, elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala, na sine amen akava ko životo, na sine amen okova ko životo, čorolo životo živinaja sine. Ama sar o Allah tebareke ve teala nane. Elhamdulillah, Allah dengja bereketi, akana keraja buti, elhamdulillah, kergjem amenge kher, kingjem amenge vrda, vozinaja šužo vrda, keraja sarine buti, barile o čhave, ženinge pes o čhave, khuvge ko nikjahi, pa poveke plate avela amenge, elhamdulillah, našti te žalina amen, ali nesar rahatluko nane amen ko kher. Nesar stresno živinaja. Nesar rakjate nane rahatluko ko sojbe, našti sovela pes. Diveskoro neaktivnost. Pasivno tano manuš, lijeno tano manuš. Sikiracije but, problemija but, nesoglasice but, razna prenesibe lafija, ednostavno jekhe lafea vakerdo, o dunjaluko nesar stesninela pes amenge taro psihička problemija, a elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala, finansiske hem slično šukar siem, alem ko šukar stanje. So o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, sarine bi pučaja amen, ko asavko stanje, koleste so živinaja amen, brzo vreme, nesar brzo nakhela amaro životo, brzo nakhela, koga kozom berš sine amen, akana kozom berš isi amen, pa o čhave bajrovena, pa sigate nesar sa akava desinela pes. Hem interesno tano te bešel e manuš te razmislinel, te ovel sine dživdo poslaniko sallallahu alejhi ve selleme. Hem te vakera leske sine amare gajle. Hem te vakera leske sine sa amare sikiracije. Hem sa amare problemija. Hem sa adava so mučinela amen akate andro e kokolin, so bi odgovorinela amenge sine o poslaniko alejhi salatu ve selam. Savo li bi sovet dela amen sine o poslaniko alejhi salatu ve selam. Sarine akava trebela harica ponekogaš, koga ka smirina amen, te puča amen. Hem sarine ka vakera, ah, koga bi živinaja sine Omer ko adava vreme, mo phral, šukar ka ovel amenge sine, pa ka dža ka pučel ov, sigurno ka sovetuinel tut o poslaniko alejhi selam, Avdive na ačhilo do vreme te vakere nekaske ti gajla, te vakergjan leske ti gajla, ka asal te gajlake, ka prenesine la bute manušenge ti gajla, o manuša nesar avdive tane asavke, jani adava sar so ko vreme promeninela e manušen, na, me vakerava o vreme sikavela o vistinska muja e manušengere. Hem džanea sekoj sekastar siem razočarime, nekoj mandar, me lestar, okova okolestar. A u stvari koga ka kheda amen sarine ko jekh koši, ko jekh krugo, sarine siem ista. Koj tano pobaro gjunahčari, koj tano potikno gjunahčari, kullu beni Ademe hata, ve hajrul hataja tevabun. Vakerela o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme deka sa o čhave Ademeskere tane grešnikija. A najšukar grešnikija tane okola kova so rodena taro Allah te oprostinel olenge. Pa nesar amen vrtinaja amen ko amare gjunahija, sar ko pharava amare jakha sabatan, pa dži te pašljova gjunahencar sarine bavinaja amen, ali isto da koj pohari, koj poveke kerel istigfari ko Allah, potrudinaja amen te ova pošukar robi Allaheskere te bareke ve teala, hem nadinaja amen ko oprost, ko rahmeti Allaheskoro te bareke ve teala. Mangava te spodelinav tumencar avdive, inšallah, jekh hadisi taro poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, hem harica ka kera lafi bašo odova hadisi, harica ka spodelina mislenje bašo odova hadisi so učenjakija kerena lafi, hadisi kova so ka pomožinela amen but ko amaro životo, valahi bukvalno kerela pes lafi amare vremeske, amare stajneske, amare haleske, ko kova stajne siem amen, sar živinaja amen, hem soj najbitno, sar bi sovetujnela amen o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme baši akava stajne amaro koleste so arakhavgjovaja avdive. Prenesinela pes deka jekh dive o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme gelo ko mesdžidi ki Medina. Khuvela andre, hem dikhela andre o Ebu Umame, radijallahu anhu. Sahabi kova so sine poznato e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem, ama čudingja pe o poslaniko alejhi salatu ve selam koga dikhle Ebu Umame andre ko mesdžidi, soske na sine o vakti namazeske, ni približno na sine o vakti te kldinel pe namazi pa alo porano, nego Ebu Umame bešelo odote hem nesar sikirimo. Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme pučela le: So angja tut, Ebu Umame, akate? So angja tut, soj sebepi so aljan porano ko mesdžidi? Pa o Ebu Umame, radijallahu anhu, vakergja leske, vakerela: Ja Resulallah, opteretingje man o gajle, o sikiracije, o pharipe, vakerela, ja Resulallah. Opteretingja man, vakerela, i sikiracije hem i gajla, ja Resulallah. Opteretingje man me bordžija, ja Resulallah. Pazinen akava. Gajla, sikiracija, bordžija, tani i tema koja so kerela amenge da avdive stres. Fakti tano adava. Hem o ista lafija pučela Ebu Umame radijallahu anhu e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. To jest vakerela leske pi gajla, vakerela leske: Ja Resulallah, sar bi koga amen bi vakeraja leske, koga bi ovela dživdo poslaniko, sam vakerela leske: Ja Resulallah, isi man but stres, but gajla, but sikiracija, isi man bordžija, ja Resulallah. Pa so bi adžikere o poslaniko alejhi salatu ve selam te sovetujnel hem te vakerel. Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme vakergja leske: O Ebu Umame, sekova sabaj hem sekoja rat vaker akaja dova. Hem počmingja te vakerel leske o poslaniko alejhi salatu ve selam: Allahumme inni e'udhu bike minel hemmi ve hazeni. Pa pale vakerela leske: Ve adžzi ve keseli, vel džubni vel buhli, ve galebetil dejni ve kahri ridžal. Ili ko prevod vakerela leske o Ebu Umame, sekoja sabale hem rakjate vaker: Ja Rab, tutar rodava pomoš tari sikiracija, tari gajla, tari lienost, taro ceciluko, taro kukavičluko, arakh man, ja Rab, taro odova te opteretinen man o bordžija, hem arakh man taro odova manuša so kerena mo lafi. Pazinen akaja dova. Hem vakerela sekova sabaj, hem sekoja rat e bumame vakera kaja dova e Allaheske te bareke ve teala. E bumame vakerela. A vakerela, pazinen akava. O Enes ibn Malik radijallahu anhu, baši akaja dova vakerela, vakerela, akaja dova sine e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem akaja dova koristinela la sine, znači sekova sabale hem sekova rakjate, o poslaniko alejhi selam koristinela sine akaja dova, hem vakerela odoleske da vakergja e bumameske radijallahu anhu, bi mana, adava so me kerava e bumame, ake sikavava tut tu da te kere. Kere akaja dova ko Allah te bareke ve teala. Po e bumame radijallahu anhu vakerela. Vakerela, kratko periodi počmingjum te koristinava akaja dova, hem vakerela, vallahi vakerela, o Allah lokhargja man taro me bordžija, taro me gajle, taro me sikiracije. Hem više na astargja man ni gajla, ni sikiracija, nitu pak bordži. Soj tane o pouke taro akava hadis? Kolaj tane o pouke? So sikavela amen amen akava hadisi? Kolaj tane o pouke so šaj te len pe taro akava hadisi? Prvo hem osnovno so mora te haljovel pe. Mora te haljovel pes deka koga astarela amen nesavi gajla, koga astarela amen ko životo nesavi tuga, koga astarela amen nesavi nervoza, nesavi sekiracija, ili siem rastužime, kote iranaja amen? So keraja? Kastar pomoš rodaja? O Ebu Umame, dikhen so kergja. Irangja pe ko Allah te bareke ve teala. Osameningja pe pe Gospodarea koga sine li najbari gajla, soske šunen akava. Vallahi, koga hem te ovel tumen savi bilo gajla ko životo, savi bilo sikiracija ko životo. Kaste hem mangea iran tu taro manuša, taro stvorenie Allaheskoro te bareke ve teala, našti te pomožinen tut bizo izine Allaheskoro te bareke ve teala. Na vakergja li o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Te kheden pe sa o manuša hem sa o džina, te mangen te keren tumenge nesavo hajri ili nesavo šeri, na ka šti te keren tumenge sa dži kote adava o Allah na del izini odoleske. Pa adaleske dikhen o Ebu Umame, škola e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem. Koga hem te astarel len sine sahaben pharipe, sikiracija, gajla, ola prvo so kerena sine, džana sine te osameninen pe pe Gospodarea. Pi gajla, pi tuga, te vakeren la pe Gospodareske. Pa adaleske, koga hem te astarel tut tuga, koga hem te astarel tut gajla, koga hem te stesninel pes tuke o dunjaluko, iran tut ko Allah te bareke ve teala. Samo odote o spas. A o poslaniko da sallallahu alejhi ve selleme so sovetungja e Ebu Umame? So vakergja leske? Ame Ebu Umame, tu bez potreba sikirinea tu, bez potreba kerea panike, pa iklov, rode nesavo muslimani ka pomožinel tut, dža ker buti, dža. Na. Prvo so sikagja le tano te kerel dova ko Allah. Soske? O iranibe ko Allah te bareke ve teala tano leko baši sekova jekh problemi, hem telesno, hem duhovno. O iranibe ko Allah te bareke ve teala. O dajandibe ko Allah, husnul zan, šukar mislejne Allaheske te bareke ve teala, rasteretinela to kolin. Rasteretinela to kolin. Nekoj ka vakerel: Vallahi be mo phral be, vallahi be dovinava ko Allah te bareke ve teala. Sekoja rat kaldinava nokno namazi. Sekoja rat dova kerava Allaheske te bareke ve teala, te cidel mandar akaja gajla, te cidel mandar akaja sikiracija, našti sovava. Na be mo phral, pali si man. Ha. Tu khov ko udar. Tu khov ko udar. O Hasan el Basri rahimehullahu teala vakergja: o manuš kova so ko udar khuvela, bi mane Allaheske, jekh dive ka phravel pe leske. Koga hem te ka phravel pe leske, vallahi. Adaleske ma gubi nikogaš nada, na alo amenge li ki predaja deka melekija vakerena Allaheske: Ja Allah, pa kava tano tiro robo, kova so dovinela tuke non stop, ja Allah, te pomožine le akale gajlake, ki iskreno rodela tutar, ko nokno namazi, koga nikoj na dikhela le, iskreno tano tuja. Rodela tutar, Allah. Na uslušinea leske le akava, na dea le le akava, Allah. So Allah amenge ki predaja, Allah, so vakerela plemenito, subhanallah. Kla ka dav le, samo uzledingjum te dikh, te šunav leskoro glaso. Subhanallahi ve bihamdi. Uzredingja o Allah te šunel amaro glaso. Adaleske tu kova so kerea dova, Omer, kerava mo phral dova ko. O Allah uzredingja te šunel to glaso. Ma sikirin tut. Koga te o Allah tebareke ve teala ka lokjarel tuke to problemi, soske sikirinea tut? Ma sikirin tut. Le pouka taro hadisi. O Ebu Umame irangja pe ko mesdžidi. Kergja dova ko Allah tebareke ve teala, osameningja pe pe Gospodarea, a leskoro učitelj, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, okova kova so sine najbogobojazno insani, ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin, kova so sine amenge bičhaldo sar rahmeti taro Allah, sikavgja le deka mora te iranel pe dovajaja ko Allah tebareke ve teala. O srce koga sian ko stres, koga sian ki sikiracija, ki gajla, ki nervoza, rastužimo, iran to srce ko Allah tebareke ve teala. Togaš o Allah tebareke ve teala mangela te šunel to glaso, soske? Dikhen panda jekh mudrost taro hadisi. Ki najbari gajla, ki najbari sikiracija, irangja pe o Ebu Umame ko Allah. Koga isi tut gajla, koga isi tut sikiracija, koga isi tut muka, koga sian razočarimo ili emotivno, to srce tano but kovlo. Togaš te irangjan tut ko Allah, te uspingjan te irane tut ko Allah but iskreno ka rode lestar. Vallahi but iskreno ka rode lestar. A svencar ka rode taro Allah tebareke ve teala. A adava i tano početok ko Allah te del tut. I iskreno dova o Allah na iranela la. Adaleske, koj so ka uspinel te iranel pe ko Allah, ko asavko momenti, koga ka ovel emotivno, nervozno, razočarimo, gajlaja em slično, o Allah tebareke ve teala sigate ka uslušinel leskiri dova. Soske but iskreno iranela pes ko adava momenti ko Allah tebareke ve teala. E soske agjaar amenge samo? Soske akava desinela pes amenge? Soske na desinela pes nesave kjafirenge, nesave? Na elen be ni gajla, ni sikiracija. Phirena, živinena, bare khera isi len, pare isi len. Amen klaninaja, postinaja, bavinaja amen islamea. Na siem rahati khere, raspravie isi amen. O problemi tano, o Allah tebareke ve teala iskušinela kas so ov mangela. O Allah tebareke ve teala sekas dela le iskušenie kozom so ov šaj te phiravel. Zarem na vakergja ko kudsi hadis o Allah? Na vakergja o pejgamberi sam deka vakergja o Allah: Me džanava nesave mire robon. Kaskere nesave srceske trebela samo barvalipe. Ako dengjum le čorolipe, ov ka rumingjovel. Džanava nesave mire robon, kaskere srcenge trebela samo, vakerela, čorolipe. Ako dengjum le barvalipe, ov ka rumingjovel. Džanava nesave robija mire, kaskere srcenge trebela samo nasvalipe. Ako dengjum le sastipe, ov ka rumingjovel. Džanava nesave robengere srcenge mire deka trebela samo sastipe, ako dengjum le nasvalipe, ka rumingjovel. O Allah džanela so trebela amen. O Allah vallahi džanela sekaske ko životo so trebela, ko kova momenti trebela. Ali but trebela te pazina amen da, sar, soske dikh, i gajla ili sikiracija ko životo na avela tuke preku noć. Te džane adava. I gajla em i sikiracija na avela preku noć. A, khuvgja ma man nesavo stresno nasvalipe, bičhalena ma ko psihijatar, khuvgja ma nesavo udar, soske pa avdive nerviringjum ma, nane adava točno. O životo sar alo, so nakhavgjan ko to životo, odova angja tut ko akava hali ko koleste sian avdive. But i bitno. Sar tano amaro stanje amare Gospodarea. Soske vakergja amenge o poslaniko alejhi salatu ve selam, nane te astarel tumen nijekh musibeti, isi amen iskušenje, isi amen musibeti. Nane te astarel tumen nijekh musibeti ko tumaro šera ma te ovel sebepi tumaro vas. Te zaradina ponekogaš nešto. Soske amen džanaja deka ki istorija e muslimanenge o muslimanja musibetija na alo lenge ko šero, a ma te ovel sebepi lengoro slabost imaneskoro. Ma te ovel sebepi akava dunjaluko, akava prastajbe pala ko akava dunjaluko. Adava i tano fakti. Dali ka ovel tut nesloga khere, dali ka ovel tut problemi čhavencar, bojraja, sasaja, sasreja, komšijencar, amalencar, phralencar, na džanava so. Ispitin tut. Kote o problemi? Ma dikh deka sarinende o problemi. Šaj tano tute lično problemi. Hem o Allah na rodela mikrofonea tu adava sa te kere. Nego iskreno te dovine ko Allah. Te priznajne to gunahi ko Allah tebareke ve teala. Sa so gubingjem ki istorija o muslimanja, sebepi amaro vas. Verujnen man. Prenesinela pes deka o kjafira mangle te džan te osvojinen i Andaluzija, denešno Španija. So te keren, mukhena špijojna te džan ki Andaluzija, te dikhen sar živinena o muslimanja, ko kova stanje tane. Dali isi prostor te napadinen len hem te len lendar i država o kjafira. Resena duj špijojna andre ki Andaluzija, so te dikhen ko centar, duj ternea košena pe. Ola dobližinena pe te dikhen so i buti, soske košena pe. A košena pe o duj terne, na haljovena pe odredimo hadisi, dali tano ko Imam Buhari zabeležimo ili ki zbirka taro Imam Muslim. Akala ačhile, a, vakerela, akala panda bavinena pe islamea. Pa phirena, dikhena jekhe tikne sar bešela, isi le jekh strelka ko vas, hem rovela. Akala dobližinena pe e tikneske, vakerena leske: Soske tiknea rovea? E, vakerela. Sine, vakerela, duj čavke. Pa me, vakerela, frdingjum i strelka. Na, vakerela, manglum jekhe strelkaja te mudarav sol duje čavken. Pa, vakerela, jekh našla, vakerela, jekha pogodingjum la, pa adaleske, vakerela, rovava. Akala čun, pa akala dobro de. Soske rovea, jekha pogodingjan la. A, na, vakerela. Tajsa, vakerela, o kjafira ka mangen te aven ki akaja phuv. Hem me ka trebel te zaštitinav akaja phuv. Pa vakerela, so ako avena duj kjafira, me frdav i strelka, jekhe, vakerela, pogodinava, jekhe promašinava. Ka mudarel amen, vakerela, hem ka lel amari phuv, odoleske, vakerela, sekirinava man. O, koga šungje akala, vakergje maškar peste: Sigjar na puština akava than. Rano tano akate te avel pe te napadinel pe, akala panda bavinena pes islamea. Hem na puštingje o than. Ama vakerela pe deka posle nesave berša palem ola gele. Pale te dikhen ko kova stanje tane o manuša andre. Koga khuvgja andre, dikhela jekh mladići sar bešela hem rovela. Akava džala, vakerela leske: Soske rovea? Vakerela: Na puštingjam i džuvli. A, vakerela, dobro. Nikoj na kerela lafi bašo Allah, nikoj na borinela pe bašo islami. E, togaš, vakergja, akana i tano amenge, vakerela, o momenti te napadina. Napadingje hem lele Andaluzija. Adaleske, mora te razmislina deka okova tikno baši jekh strelka so na pogodingja duje čavken rovela sine. Mora na adava o sebepi. Ov na darandile taro tikno. Koj i daj, koj o dad, koj o papo, koj i babe tikneskiri. Ako odova tikno ki jekh phuv agjaar razmislinela, ako odova tikno, a so razmislinena o bare? A so razmislinela leskoro dad? A so razmislinela leskoro papo? Kaj amari omladina avdive? A? Kaj amari omladina hem so kerena e dineske amari omladina? So leja bavinela pes amari omladina? I nane te ovel amen gajla? Nane te ovel tut problemi e čhaveja? A? Nane te ovel tut problemi e bojraja, nane te ovel tut sikiracija, nane te ovel tut nervoze khere. Kaj tane? Kaj o čhave, so leja bavinena pe? A? Eke sar avela amenge, amenge gajla. Eke sar avela amenge o problemi ko šero, na avela amenge preku noć. Nane adava preku noć. Nego adava i tano amen, adava dikhaja amare jakhencar, a na sprečinaja. Muk avdive, muk tajsa, muk avdive, muk tajsa, hem ovela odova so arakhela amen. Hem adaleske trebela te la pouka taro akava hadisi e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Javer so keren učenjakija sar pouka taro hadisi. Ajde te nabrojna o bukja kova so ki akaja dova sikavgja o poslaniko alejhi salatu ve selam e umame, so te rodel taro Allah, taro so te zaštitinel le, te arakhel le. Sikiracija, gajla, lijenost, ceciluko, kukavičluko, napad taro uklejbe upra ko manuš o bordžija, hem taro adava te ovel razočarimo taro manuša. Hajde te dikha akala bukja so značinela. Soj odoja sikiracija? Sikiracija isi amen bašo odova so ka ovel. Agjaar li? I sikiracija tano bašo odova so ka ovel. A i gajla tani bašo odova so sine. Nakhla, ama isi tut gajla. Sar? Lele ve, so kergjum, soske kergjum akava. Na trebela sine agjaar te kerav. Soske agjaar? O muslimani sar živinela? Bašo adava so nakhla, bašo adava so ka avel, ili bašo avdive so živinela? Sar živinela o muslimani? Sar sikavgja amen o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem amen te živina? Sar vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala? Avdive. Adava so nakhla, ov nakhla, tu našti te irane adava. So mangea ker, našti te irane adava. A adava so ka avel tu na džanea dali ka dodžakere le. E adaleske isi amen gajle hem sikiracija. Gajle isi amen bašo adava so nakhla, živinaja panda adalea so nakhla, so desingja pe, na be, ov mange dikh sar vakergja. Dikh mange so kergja, na mukhava leske agjaar. Na be, rate agjaar kergja mange. Okova dive agjaar vakergja mange. Hem nane rahatluko. Isi gajla. Na mangea adava te brišine taro to životo. Ili isi tu sikiracija bašo adava so ka ovel tajsabe, sar ka kera amenge tajsabe. A? Soske i gajla hem i sikiracija tane spojime. I gajla bašo adava so kergjan avdive na mukhela tut rahati. Hem hala tu bašo tajsa so ka ovel so kergjan adave rati. Adaleske o islami sikavgja amen so? Adava so kergjem. Tubu ilallahi džemian ejjuhel mu'minune leallekum tettekun. Vakerela o Allah, teuba keren. Sarine tumen te šaj o Allah te kerel tumen bogobojazna te oven. Teuba. O Allah mukhlja teuba. Bašo adava so sine, ka kere teuba ko Allah tebareke ve teala. Na sikavgja amen li o poslaniko alejhi salatu ve selam deka sar moreskiri pena gjunahija te ovel amen. Iskreno te pokajna amen, o Allah ka oprostinel. A? Nakhla odova. Sa so sine nakhla. Ako živine odolea, nikogaš rahati životo nane te živine. Adalea so nakhla. Ama vakergja mange okova, povredingja ma. Oja, tačno. Bešea kerea lafi. Hem halalinea tut. Na džala, na mangena. Selam alejkum, alejkum selam. Ama nane tut te tugujne odoleske. Odova nakhla. A odova so ka ovel, vallahi na džanaja. Ni na džanaja dali ka dodžakera te dikha so ka ovel. E adaleske i gajla hem i sikiracija preokupirinela e manuše hem na živinela strekno o manuš. Soske i sikiracija tano odova baši so ka ovel, a i gajla tano bašo odova so sine. Pa so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, sar sikavela le? Rode, ja Rab, arakh man tari gajla hem sikiracija. Znači, arakh man taro odova te tugujnav bašo adava so sine, so nakhla, hem arakh man te gubinav nada bašo adava so ka avel, Allah. Ka gubinav nada upra tute, Allah. Ako živingjum odolea so sine, so sine, me ka gubinav nada ko to rahmeti, ka gubinav nada deka me ka živinav pošužo životo tajsa, arakh man taro adava, Allah. Adava o poslaniko alejhi salatu ve selam sikavgja e sahabe. Avdive, so desinela pes e manušencar, sar živinaja avdive, dikhen akana. Grešingja nekoj nešto ko životo. Grešingja. E, akana hala tut odova. Hala tut odova. Hala tut odova. Na rešine o problemi. Nego samo hala tut, samo hala tut, rakja te našti sovea. Dive skoro non stop ti godi odote. Pa pale avela rat, pale našti sovea. Pale dive skoro odote ti godi. Nisar na rešine odova problemi, hem akate samo nešto steginela tut, samo nešto steginela tut, samo nešto steginela tut. Soske? Odoleske soske na mangaja te kera lafi bašo adava. Odoleske soske na mangaja ednostavno te haljova deka odredime bukja, kova so ko životo arakhena amen, mora sine te arakhena amen. Mora sine te astarena amen. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vakerela ko jekh taro pe hadisija. Akava hadisi tano, vallahi, Imam Šafi vakerela rahimehullahu teala deka dengja len baro smirenost ko srce. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam: Odova so mora te arakhel tut ko životo, našti te nakhavel tut. A odova so mora te nakhavel tut, našti te arakhel tut. Nae te arakhel tut odova. Togaš, ja Resulallah, znači, odova so man astargja man, so nakhagjum me, mora sine te astarel man. A odova so ka ovel mancar, dali ka astarel man pale asavko nešto sar so nakhagjum ko životo, odova na džanava, odova šaj te nakhavel man. Togaš soske sikirinava man bašo odova so na džanava dali ka nakhavel man ili ka astarel man? Ve bi kadri hajrihi ve šerrihi min Allahi teala. Šukaripe, bilačhipe, Allah tari strana Allaheskiri tebareke ve teala. Soske o manuš avdive živinena pharo? sebepi akava. Ja Allah, vakerela e but mameska, Allahero poslaniko sa, arakh ma tari gajla. Arakh ma tari sikiracija. Soj tani i gajla? Avdive taro duj bukja o manuša tane nasvale. Depresija hem anksioznost. Agjaar? E akana. I gajla tani depresija. I gajla tani depresija. So sine? Perea ki depresija baš adava so nakhagjan ko životo. So sine, so sine? Na, o mange agjaar, dikh so kergja, dikh so ulo, našagjum akale ko životo, mulo akava, na džanav akava desingja pa akava. O manuš depresijaja živinela. A soj anksioznost? Sikiracija. Baš adava so ka ovel. Adava tano anksioznost. Sikiracija baš adava so ka ovel. A so ka ovel akana, so ka kerav akana, sar ka ikljova akana taro akava. Adava tano anksioznost. E soske o manuša patinena taro anksioznost hem tari depresija? Palem vakerava, pazinen, i depresija tani gajla. Gajla baš adava so sine. A o anksioznost tani sikiracija baš adava so ka ovel. A o muslimani na živinela agjaar. Na anela pesko asavko stanje. O muslimani živinela agjaar so dovinela ko Allah tebareke ve teala. Sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Ja Rab, arakh amen so? Tari gajla, tari sikiracija, taro lijenost. Soske? Za da te nakhel ti gajla, ti sikiracija, našti lijeno te ove. Pašlindo agjaar, ni? Mrzalo te ove. Pašlindo, o Allah ka mukhel tari nebesa. Na, ušti. Odova so sine nakhlja, odova so ka avel na džanea, ušti. Prvo mora te ušte, te ispravine tut, za da te prodolžine te životoja. Pa adariga ki dova andinela so? Škrtost. Arakh amen taro ceciluko. Manuše koga nane le, nane tut, isi tu borđija. Hem nane tut. So počminea te kere? Te ove cecija. Počminea te ove cecija. Na akava, ma okova, ma ker akava, ma ker, i na, ma platin akate. O, arakh amen taro ceciluko. Pala kola so arakhela, so rodela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Taro so te arakhela o Allah tebareke ve teala, taro optovarujanje taro borđija. Ma optovarin tut odolea so našti te izdržine. Pala kola rodela taro kukavičluko. So i adava kukavičluko? Harica stesningja pes amenge o dunjaluko. Harica nešto sikiracija isi amen, on ma kukinaja. Okoleske, dikhe li be so arakhla man, au, na, našti više me životoja, našti više prodolžinava anglal, na, akava sine mo kraj, našti avava upra mande. Nane tut, nane tut šukar mislenje Allaheske, gubinea to šukar mislenje Allaheske tebareke ve teala. A manuš počmingja li te gubinel i motivacija baši naprednost, to više gotovo tano. Na džanava kozom manuša te kheden pe, sov tano gotovo. I motivacija bašo naprednost gubingjan li, tu više gubingjan sako životo. E o poslaniko alejhi selam sikagja li so te arakhel amen o Allah taro kukavičluko. Na samo te kukina, na samo non stop te ofkina, te ofkina. Prevzemin, ma ov lijeno. Arakh man Allah taro lijenost, taro kukavičluko. Soske, kukavica ovea koga kukinea baši to problemija, na rešinea le. Rode o Allah adava te popravinel ki tute. Hem so vakerela, arakh man Allah taro adava o manuša te gnavinen man, te keren mo lafi, te keren mandar bilačhe lafi, hem slično. E pa, ma ana tut ko stajne, koga ka de nekas materijali te keren tutar bilačhe lafi. E manušengere potrebe nikoj našti avdive te zadovolinel. Džanea sar so vakergje o učenjakija. Te dobine o zadovolstvo e manušengoro tano neostvarlivo cel. Soske živinea te zadovoline manušen? Odote tano to stres. Odote to anksioznost. Soske živinea te zadovoline manuše. Muk o manuša so kerena lafi. Koj so kerela lafi, ov ka del peske dževapi ko Allah tebareke ve teala. I so ako khedaja amen, amen sarine, vakeraja deka tu sian o najšukar insani. Tu sian evlija. So ka meninel ki tute odova? Tu čače sian evlija? Tu čače sian o najšukar insani? A? Inne ekremekum indallahi etkakum. Najšukar ko Allah tano kova so najveke darala taro Allah. Ko javnost sarine daraja taro Allah. A ko tajnost? Tu mange šaj te vakere deka me sum evlija. A tu džanea me savo gunahčari sum ko tajnost e Allahea. So kerela mange ki uloga so mislinea mandar deka sum evlija me? So ka popravinel maškar mande hem ko Allah ko sudno dive adava tu so mislinea mandar deka me sum evlija hem najšukar hem na džanava so? Ništo. Ništo. A so ka popravinel isto ki mande ako tu smatrinea ma deka me sium kjafiri, munafiko, dvolično, deka me sium prevaranti, deka me sium kukavica, deka me sium najbaro gjunahčari. So interesinela ma so mislinea tu mange? Ake agjaar da razmislin mange. So ka promeninel mande odova, koga ka uštav me ko sudno dive angla ko Allah, soske tu mange vakergjan agjaar? Džanea so mo so šaj te kerav? Ma te sikirina man bašo odova so vakerea mange agjaar. Soske, koga ka uštav angla ko Allah ko sudno dive, ka rodav mo hako tutar. Ka lav tutar te dejle, alo ko hadisi. A ako nane tu šukar dela, ka dav tume gjunahija, soske gibetingjan. Odote man isi man nagrada. Odote man isi man korist. A te adava te andine man ko šukar, adalestar korist nane man, šaj te ol man šteta. Soske? Te andine man taro ko šukar, a me sum gjunahčari. Adaleske soske sikirinea tut? O poslaniko sallallahu alejhi ve selleme sikavgja amen deka ki gajla, ki sikiracija trebela te irana amen ko Allah tebareke ve teala. Trebela te irana amen ko Allah tebareke ve teala, dovajaja ko Allah: Ja Rab, ma bistren, arakh amen taro gajle, arakh amen taro lijenost, arakh amen taro škrtost, taro bordžija, taro adava te ovel amen opteretuajne taro bordžija, hem taro adava manuša te keren amaro lafi. Te gnavinen amen. Ka gnavinen amen ako amen dea len materijali. Ama ako na dea len materijali te životoja, soske te gnavinel tu? Avdive ako na nakhea te familijaja šukar, ako non stop ako šeja tu khere te familijaja, ako na sian rahati, ako samo žalinea tu taro to stanje, samo manuša ka asan tuke. To lafi nane te keren ko šukar. Ma mislin deka ka arakhe manuš te vakere leske ti gajla hem ov ka pomožinel tut. Adala sine o sahabija, adala sine o selefija. Ako na sarinenge, mange ka vakerel: O, abe rodingja mandar, dengjum le, gelo ko odmor. Pijela kafa avrijal ko kafičija, akava da zgani tano. Šun te, phrale. Džanea li kote trebela te dajandine? Ko Allah tebareke ve teala. Ov dela: "Nahnu nerzukukum mine semai vel ardi ve bi gajril hisab." Akala amen opskrbinaja tumen, opskrbinaja len tari nebesa, hem tari phuv, adaleske hesapi na keraja, kozom daja tumen, so keraja, sar keraja, na. O Allah dela samo. Ti gajla, to stres, ti muka, vaker te Gospodareske. Kava hadisi neka bešel ki ti godi. Samo te Gospodareske. Ti gajla, ti muka, to stres e Allaheske. Ma živin odolea so ka ovel. Te šaj, soske ka dobine anksioznost. Ma živin odolea so sine, ka pere ki depresija. Akala duj bukja tane raširime. A akava sikagja o poslaniko alejhi selam e Ebu Umame te rodel taro Allah, te arakhel le tari akava. Tari gajla, tari sikiracija. Gajla so sine, sikiracija so ka ovel, depresija hem anksioznost. Adaleske arakhen tumen, pazinen tumen, dajandinen ko Allah, sa tumare gajle, sa tumare sikiracije, sa tumare problemija, e Allaheske ki sedžda. A svencar, o Allah tuke dovolno. Na trebela tuke nikoj, vallahi, ko životo. Isi tut i Gospodari pala tute kova so bešela. Vallahi, vallahi, billahi, tallahi. Sa o manuša, sa o džina, te kheden pe protiv tute, na džanava so te mangen te keren. Ako Allah tano tuja, ništo našti kerena tuke. Kozom gajla te ovel tut, kozom sikiracija te ovel tut, kozom čorolipe te ovel tut, kozom bordži te ovel tut, ako Allah tano tuja, sa adava perela ko pani. Vallahi vakerava tuke. Odoleske, pamtin akaja dova. Ako nekoj mangela la i dova, čisto, neka pišinel mange, ka bičhalav lenge privatno. Koristinen la sar so vakergja o poslaniko alejhi selam, sabale rakjate, sabale pala ko sabah, rakjate pala ko akšami, ili sar so vakergjen učenjakija, pre te čhiven tumen te soven. Koristinen akaja dova, ma mukhen akaja dova. Poslaniko alejhi salatu ve selam non stop kerela sine akaja dova, te šaj Allah tebareke ve teala te lokjarel tumaro životo. Akava sine nakratko, agjaar hajde te družina amen ko anav e Allaheske tebareke ve teala, jekhe hadisea taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Te spodelina maškar amende harica sovetija, živinaja ko pharo vakti, vallahi, živinaja ko pharo vreme, koga o manuša tane sar i mortik lengiri tani sar bakrja, o kalbija tane sar volkija. Arakhen tumen, pazinen kaske doverinena tumen, pazinen so kerena, pazinen kaske tumari gajla vakerena. But džene mangena te asan tumare gajlakja, but harica nekoj te pomožinel tumen ki tumari gajla. Arakhen tumare familijen, keren halaluko, ma živinen omrazaja, i omraza ka kratinol tumaro život, em nane te kerol tumen šukar manuša. Živinen tumenge lesno, živinen tumenge normalno, živinen sar avdive te ovel tumaro posledno dive. Asan tumare familija hem bizo gajla. Adava so nakhla, te uba ko Allah tebareke ve teala, prodolžin. Adava so ka avel, nada ko Allah tebareke ve teala. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.